saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kana wa matukũ 21 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2025, nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũsyokethya Kenya ateti mũlengonĩ wake measya no one term. Mũkomo wa manasi kauntinĩ ya Masakũ kũthela, mwene nthĩ nũkũendeea kũkwata ũiiti mwaĩlu. Wetangula nĩwaleana na Mũsumbĩ Ruto, easya nzamanĩ sya mbunge nene vayĩ na ũlũsani. Na Archbishop Kitupa nĩwaleana na Raila Odinga, ũla ũkwenda kĩsomo kĩnengeleelw'e silikalĩ sya kaunti. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu. Na ĩndĩ nenda kũmanyĩthya ĩũlũ wa ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkũlĩtye, we wĩ na kyaũ weteelete kwona ũtetinĩ ĩtina wa Rigathi Gachagua kũsyokethya vaa nthĩ ya Kenya? We wĩ na kyaũ weteelete kwona ũtetinĩ ĩtina wa Rigathi Gachagua kũsyokethya vaa nthĩ ya Kenya? Tũma woni waku kwa 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩsya maũvoo maitũ, ũla ũnaĩ Rigathi Gachagua, na yu mwene kĩvĩla wa kyama kya DCP nĩwasyokethya vaa Kenya kuma ndambũkanĩ yake ya mĩthenya 43 nthĩ ya America, vala wavw'ĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩwanzanĩ kĩnene kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport na kũthokw'a nĩ makili ma Kenya. Kuma kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũkui kya ndeke kya JKIA, Gachagua na atei make nĩmesĩla Mombasa Road, Cabanas, Imara Daima nginya Airtel, vala maminĩa ndambũka ĩĩ mbũlĩli syĩvamĩa na kwananga ngalĩ sya nyũmba kĩvathũkany'o sya maũvoo vamwe na sya ateti ma kyama kya DCP. Ateti ma mũlengo wake mayasya mayĩtĩsw'a kũũngamya ũteti wa one term. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩtina wa kũtila ndambũka yake ya kĩũteti ya mĩthenya 43 kũya America, mũtongoi ũũ wa DCP Rigathi Gachagua nĩwasyokethya vaa mũsyĩ kwĩ ũmũnthĩ na kũthokw'a nĩ ũtalo mũnene wa atei make kĩwanzanĩ kya ũkui kya ndeke kya JKIA. Ateo ve na ũkĩwa wa matĩsya maingĩ ma kũtata kũmwĩkĩa mbĩnĩ Gachagua kĩwanzanĩ kĩĩ no kana kũmũsiĩĩa aitambany'a na anyanyae nthĩnĩ wa DCP na syamanĩ ingĩ sya ũlei ala mevikĩte JKIA kũmũthokya. Nĩ savalĩnĩ yoo kuma vaa JKIA nginya kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji, vala ĩvanĩĩe kũminĩĩa ndambũka ĩĩ, vala makomana na mbũlĩli lelũnĩ mũnene wa Mombasa Road, isionĩ sya Cabanas na Imara. Ngalĩ sya andĩki ma maũvoo vamwe na ateti kĩvathũkany'o ala me mũatĩanĩonĩ ũũ nĩsyanangwa na mavia nĩ mbũlĩli ino. Nona kũtw'ĩka Gachagua ndananeena savalĩnĩ ĩĩ, na ĩla yathelela kĩsionĩ kya Airtel Mombasa Road, aatĩĩi make nĩmalũmĩlĩlya mayĩtĩkĩla kũthooew'a wia nĩ President William Ruto, ala malũmĩlĩlya nĩmekũendeea kũũngama na ũw'o na kũsukuma ũteti woo wa one term na mbee vate tei. The President wa Kenya, leo you need to know you have no moral authority to address this nation on matters tribalism. You have no moral authority to address this nation on matters corruption, and you have no moral authority ya kusema wewe unasimamia haki ya Wakenya wakati unatupa tear gas kwa watu ambao wanashukuru na wanasema asanti kwa Riggy G. Unatumia goons, lakini Rigathi Gachagua, upende usipende, ni kiongozi wetu, tunampenda. Niambie, huyu William Samoei Ruto anasema watu ni wafisadi, lakini yeye ni mfisadi kabisa. Anasema watu ni wezi na yeye ni mwizi kabisa. No amount of intimidation, no amount of police tear gas, no amount of goons will stop you from becoming a one-term president. Aende asiende. Na yu nake minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aineenea kĩkalonĩ kya Jukwaa la Usalama kũya Nyeri, nĩwakaĩa silikalĩ yĩ na kĩeleelo kya kũmwĩkĩa mbĩnĩ mũtongoi ũũ wa DCP, aiweta vayingwa maovisaa ma volisi meĩtũmĩtwe kwa kĩeleelo kĩĩ, vala walũmĩlĩĩlya maovisaa ma kũsunga JKIA nĩmo meĩvo me oka. Jomo Kenyatta International Airport has a fully fledged commandant in charge of all the airports in the country. He's based there, but also we have airport police that take care of our airports across the country. It's important for every citizen when they travel or they come back to observe the law, to observe the rules that apply in the use of our airport, and not just airport, the roads, everywhere. Everybody needs to be observant in terms of the law. You are the one who has informed me that there is a heavy deployment. I was not also aware. But generally, police, even the IG doesn't have to know about a deployment in a particular place. So I must assure Kenyans that National Police Service is always on alert to make sure that any person or any incident that is going to lead to breach of peace is addressed according to the law, so that Kenyans can continue pursuing their political or social or economic objectives in a peaceful environment. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ Rigathi Gachagua nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP, ti mwene kĩvĩla, nĩ party leader kana mũtongoi wa kyama kya DCP. Tũsonga na mbee, mũkomo wa manasi ũla wĩthĩĩtwe ũtwaĩw'e kwa mĩthenya mbee wa 10 nĩ wathela ĩtina wa ngwatanĩo ya manasi kwĩw'ana na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, vala yu manasi aa mavanĩĩwe kũsyokethya maũndũ ma ũiiti na mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Michael Saka, mosa ĩtambya ya kũũngamya mũkomo ũũ kũnenga silikalĩ ũthei wa kwĩanĩsya amwe ma maũnyungunyĩsyo moo. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Doctor Muyenda Mbuki, ũla nĩ mũandĩki wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, elesya kana mavikĩa wĩw'ano ĩtina wa kĩkalo na ngwatanĩo ya manasi, o ũndũ ũmwe na maovisaa angĩ ma silikalĩ ĩno, vala kwĩ ũmũnthĩ meew'ana kana mũkomo ũsu wamba kũũngamw'a kwa mĩthenya 90, nĩ kenda silikalĩ kũnewa mwanya wa kwĩanĩsya maũndũ me kĩvathũkany'o ala manatumĩte manasi aa mathi mũkomonĩ, kwĩvo kwambatw'a ndeve, kũĩvĩwa ndĩvi syoo sya loni, katĩ wa maũnyungunyĩsyo angĩ. The strike that had affected the provision of medical services within our facilities is now suspended, and we now can stand tall and announce to our people that we expect provision of services in our facilities to resume at normalcy immediately. From the government, this is a major win for us all, because I remember we stood here and we told the world that it was not our will, it was not our wish that we get to where we were, the position at which our nurses had proceeded on strike. We would do what could be done to bring that to an end, and we are happy that we are at a point where we can say it is now back to business. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, Mike Saka, nĩ kana yu maũndũ ma ũiiti mevanĩĩwe kũsyokewa kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, vala wakũlya manasi onthe masyoke wĩanĩ, nũndũ yu mũkomo ũla ũnaĩ vo nĩwathela. So most of the items, in fact, all of the items which are raised in our strike notice, we have come to an agreement. And as such, we would like to inform our members that we have agreed with our employer to suspend our strike for a period of 90 days, so that our employer can implement what we've agreed upon. And to our members, we are requesting you to resume duty immediately and not later than 48 hours. So I would like to report to the people of Machakos and the country in general that Kenya National Union has officially suspended the strike and medical care will resume immediately. Nake minista mũveani wa ũiiti nĩwaelesya kana ũu wooka ĩtina wa gavana wa kaunti ya Masaku kwĩthĩa makwatĩte mbau nĩ kenda kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala manaĩ mekũmbĩlĩte na kũtuma manasi asu mathi mũkomonĩ. Nĩtũngĩa ngavana waitũ Wavinya wa Ndeti nũndũ wa ũtũnenga mwanya ũyũ na kũtũtw'ĩĩka vamwe na union ya nurses twavikĩa kwĩtĩkĩlana na twasaini nĩ kana masyoke wĩanĩ. Nĩngũtũngĩa mũvea also nurses maitũ ala nĩtwĩsĩ nĩmakũnaa wĩa mwingĩ na wĩa mũseo, na tũendeea na ũmathuthya maendee na kũtethya ene nthĩ maitũ kwĩsĩla ũiitinĩ. Na kĩla kĩngĩ ngwenda kũweta nĩ kana masivitalĩ maitũ onthe mena ndawa sya kũtosha. Kwoou ala mena vata ma kũiitwa mavikie kũthi masivitalĩnĩ maitũ na nĩmekũiitwa na mainewa ndawa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kauntinĩ ya Masaku. Spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula nĩwaleana na ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kana nthĩnĩ wa nzama kĩvathũkany'o sya mbunge kwĩna ũlũsani. Wetangula ayaisye isu nĩ ndeto sya mana itembĩkĩthye. Aineenea kũya Mombasa, Wetangula nĩwakũlya ayumbe kũĩkĩĩthya ũĩkĩĩku wa mbunge. Ayasya kana vate ũĩkĩĩku, atongoi maitonya kũtongosya ũndũ vaĩlĩte. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mambĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya kya kũneenanĩsya mĩao ĩla mavanĩte kũmĩneenea mbungenĩ, ayumbe aa matongoew'e nĩ Spika Moses Wetangula nĩmaweta kana wĩsilĩlwe ũũ wa kana ayumbe kuma komitii kĩvathũkany'o nĩmekonasya na ũlũsani ti wa w'o, ĩndĩ ũvanĩte kũmatũnga na ĩtina kĩũthũkũmi na kũmanangĩa ĩsyĩtwa. We are all aware of the recent public discussions and allegations about solicitation and receipt of monetary inducements to consider and pass legislation. In my view, these remain allegations, but must ignite serious soul searching on us and the nation as a whole. Like I remarked at my inauguration, I once again wish to re-emphasize the sacred calling of leadership. As leaders and members of this honorable House, we are bound by the responsibilities and guiding principles of leadership and integrity enshrined in Article 73 of the Constitution. Yu amwe ma ayumbe nĩmakũlya ũkũsĩ ũvikĩĩe kumĩlw'a kwa ala makũkonw'a na syĩko sya ũlũsani vandũ va kũtũla mũtĩ ayumbe onthe. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all. So if we are shown any proof, then we will accept. But if it is just mere allegations, we will ignore as parliament. And we will do our work. So we will do our work. If of course there are snakes amongst the wards, then the due process of law will take its course. Course, yeah. Yeah. Kavindanĩ kau yu ayumbe nĩmakũlw'a kũthũkũma wĩa woo kwa umĩlu, vala aingĩ mooneka maitetea vanene kĩnandũ kya NGCDF, na kĩla makwete kana nĩkĩthĩĩtwe kĩitethya vanene ene nthĩ, na mũno mũno amanyĩw'a ala avinyĩĩe. However, as leaders, we must maintain the momentum, we must keep the focus and keep the vision and maintain that vision to be able to realize the goals that we have set out to. And for us here, Honorable Speaker, the principal goal is to make sure that we deliver to the people of Kenya what we did promise them individually as members of parliament when we ran for office. So CDF is not a share of shareable revenue between counties and the national government. CDF is a share of shared revenue on the side of the national government. So the governors and their COG have absolutely no issue and no interest in CDF. It is not their money. We have already shared money vertically, and the national government says our unit of focus for development includes the constituency, and we'll put aside this money to go to the constituency to do A, B, C, D. So we want to make everybody who has doubts about CDF understand that it is not an affront to devolution, it is not in competition with devolution, it does not undermine devolution, it is a national government activity. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Nĩ mũvea Angela, tũthi kwa Dan. Ngwatanĩo ya atũi ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko nĩyookĩlya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto wa kana ve amwe ma amemba ma mbunge methĩĩtwe maikonia na kwosa ivaki kwa atongoi ala meũvika mbungenĩ ĩĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Allan Mũsembi, atongoi onthe ala me silikalĩnĩ nĩmethĩĩtwe mayĩkonia na ũlũsani na kũvĩtũkĩthya mĩtalatala ĩmwe ĩla ĩkũvinyĩĩa mwene nthĩ, o na ĩngĩ kũtũmĩka kũetea ene nthĩ siasa itaĩlĩte. Dan. Allan Mũsembi, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko, elesya kana maũndũ ma ũlũsani nĩmaendee kwĩkinyĩa, na mũno mũno kwĩ atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ndawete kana amemba ma mbunge o ũndũ ũmwe na atongoi angĩ nĩmo methĩĩtwe na ũlũsani, na mũsumbĩ nĩwaĩlĩte ũmosea matambyo na atongoi onthe kavanĩ wa ũtongoi o namo kwĩkĩwa ũkunĩkĩli. Nendaa ũneena ndinũkũ ndeto ila ineena mũsumbĩ sya kwasya kana ambunge nĩmethĩiwe me corrupt, nĩmeũsemba State House, makai makakengana, makosa mbesa, mayasya mendo yo cleanse kũndũ kwĩna mathĩna. Andisaanĩwe kwani ambunge akwa matw'ĩkie o ta andũ ta ala taitũ tũtindaa tũkũnĩte siasa kũũ, aĩ nĩmeũthi ũseũvya nzeve. Kĩla kĩngĩ kĩũsaanĩa nĩ mũsumbĩ aitavya ngewa ya ajumbe ambao nĩ corrupt. Mũsumbĩ ndaĩle ũtũtavya kĩũndũ kĩvw'ana o ta mũsumbĩ. Aĩle ĩtha andũ aa me nthĩnĩ meteele kũtwawa kotinĩ kana atũtavye maendie kotinĩ. Kĩla kĩngĩ mbesa ii nĩsyo wona ithyũka kũu iveti yũkengwa silingi 64. Vaa kwitũ nĩnonie voka vanenganwe 4.5 million. Vai mũndũ wĩsĩ inaaniw'a ata, vai mũndũ ũneenewa ũtalo wa mbesa isu, na 4.5 million inaaniwe within 2 hours. Syalika mĩvukonĩ ya anake, syaanwa na syaĩwa. Empowerment nĩĩkwatya nĩ tũkona andũ mainewa tũtuma, tũkona andũ mainewa mota, tũkona etha na aka ma saloon mainewa syĩndũ sya ũthũkũma saloon, na syĩndũ ta isu ikenda wĩsa ĩthĩa nĩ kĩndũ mũndũ ũkaĩsaa kĩlungu kĩasa, lakini ti kũnewa silingi 200 maoya mũthenya ũmwe wa kũikya. Nĩ ũneeni ũla wakwata maũne ma ene nthĩ ala maelesya kũema kwĩanĩwa kwoo nũndũ atongoi asu na mũno mũno amemba ma mbunge methĩĩtwe maitũmĩka kũsesenga ene nthĩ na ilovia na kũmaonga makwate mbau mĩlati ĩmwe ya silikalĩ vandũ va kwĩtha maimanenga ũtũĩko wa kĩviasala na kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Na nĩenda ũneenea kuhusu ũlũsani ũla ũnawetiwe nĩ mũsumbĩ wĩ nthĩnĩ wa mbunge yitũ. Mũsumbĩ ndaneweta mũndũ, na nĩseng'a nĩkĩ andũ amwe mekwona kana imo manawetiwe, nũndũ mũsumbĩ anaisye kana ve na andũ anini mekwosa ĩvaki na maitwaa maũndũ ũndũ mataĩlĩte nthĩnĩ wa mbunge yitũ. Nethwa tuwe, nethwa ndũsĩkĩte, ndwaĩlĩte nĩ kũũmwa, lakini kũthĩnĩka kwaku kana kũteta kwaku kwĩtwonie kana nũsĩkĩte. Kwoou nĩkũlya mũsumbĩ, ũlũsani w'onthe ũla wĩ mbungenĩ ya Senate, ya National Parliament, o na State House, o na ethĩwa umĩte vala ve mũsumbĩ mwene, ũlũsani ũthele Kenya ĩ kana tĩthi mbee? Tafadhali Mũsumbĩ William Ruto, nue mũtongoi mũnene wa kyama kya UDA, ũkwatanĩte na Raila syama ila nene kya ODM. Kwoou etha ve ũlũsani wĩ mbungenĩ, tũtonyasya ene nthĩ twawonie nĩ finance bill ndĩvĩtũkĩthw'a 2024, SHA ndĩvĩtũkĩthw'a, housing levy ndĩvĩtũkĩthw'a. Vau ĩvo ambunge maendie ũneena wasya waku we, malete kũneena wasya wa mwene nthĩ ũla twamũsakũie ithyĩ. Kwoou vau ĩvo ũtwonany'a kana ĩmo ama kũũ nthĩ, o namo ũlũsani wũkĩte nginya kũũ nthĩ makeionga nginya mwene nthĩ ya silingi 200. Yani o na mathi mathikonĩ makeiotia mwene nthĩ 200. Mũtu, leso, ũlũsani ũsu w'onthe waĩlĩte ũthela. Ũlũsani ti mbunge ve voka, o na kũnenga mwene nthĩ kĩndũ kenda ũkũnĩe kula nĩ ũlũsani. Tũmine w'onthe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Na nĩ mũsyaĩĩsya tũthi ũthyũmũonĩ, tũtaendete ũthyũmũonĩ nĩ ũkũlĩtye kana wĩkwatya kwona maũndũ meva maũndũnĩ ma ũteti yu Gachagua wasyokethya vaa mũsyĩ kuma ndambũkanĩ yake ya United States of America. Kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa YouTube, Danson Mutunga asĩtye, "We expect to see a strong opposition and political realignment, including campaigns to capture all seats in the coming by-elections." Na ĩndĩ wĩasya kana weteelete kwona maũndũ ma ũteti maivĩndũka, nĩ kenda wĩsethĩa ala mekwenda kwosa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini kana by-election nĩmosaa. Asyoka asya, "Murkomen, don't lie to us. You are fully aware of the heavy police deployment at Jomo Kenyatta International Airport. You are also aware of the goons who disrupted Gachagua's procession." Na ĩndĩ Johnson Makau asĩtye, "Riggy G finished." Ĩsu nĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa YouTube. Twasyokethya nĩtũkwĩthĩa tũisisya kwĩsĩla 23915, namba itũ ya SMS, wasya ata tũthi ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. nĩngũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi, nũndũ wa wĩanĩ, o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi? Ĩĩ, ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwakathĩĩa ngwatanĩo katĩ wa ovisi wake na ũla wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti. Asya ngwatanĩo ĩno nĩtumĩte kĩsio kyake kya Matuu kĩkwata maendeeo. Aineena ĩvindanĩ ya kũaa basarĩ kĩsionĩ kĩĩ, Ndawa nĩwakũlya ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩsomo, mevo alimũ, asyai, na amanyĩw'a kĩla ũmwe kwĩka ũla waĩlĩte kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyasonga na mbee. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwakathĩĩa ngwatanĩo nzeo ya ũthũkũmi katĩkatĩ wake na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, aiweta ta yĩetete maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o vaa Matuu. Nĩna ndaĩa mbingĩ mũno vyũ kwa Ngai, kwa ngavana wa Masakũ na kwenyu. Nũndũ cooperation ĩla ĩvo between myself and my God, between myself and my governor, na between myself and you nĩ nzeo. Na ĩyo twĩlĩ na mũuo. Na nĩmũkũlya ndĩkala mũuo wĩva? Na ndimũkũlya. Yu tũũneena vaa twasya kũnengane mbasali. Ndawa nde mbasali ũnengane andũ. E mbesa nĩũnengane mbesa? Eh? Nye yu nũkĩte ũmũnthĩ vaa ta mũtũmwa wa ngavana Wavinya. Nũke ũmũwakilisye nenge andũ make kyaũ? Mũikasye Ndawa, mwasye Ndawa tũkakũnĩa kula Wavinya ndikamũkũnĩa. Syĩndũ ii nĩ syene, ti sya Ndawa, nĩ sya ngavana Wavinya. Kwoou no ũseo mũimboyea mũkavoyea ngavana Wavinya. Aineena kavindanĩ ka kũnengana mavalũa ma basarĩ, Ndawa nĩwamathuthya alimũ anene masukulunĩ kwĩkĩa vitii nĩ kana kũandĩkĩthya maũsũngĩo maseo. Kwoou aikũlya asyai, alimũ o vamwe na amanyĩw'a, kĩla ũmwe kũtethya wĩa wake na kĩthito nĩ kana kũkĩlya kĩsomo. I'm calling upon our principals in our area, Matuu Ward, Yatta Sub-County, nĩ kenda nao mekase wĩse ĩthĩa sukulu sitũ nĩ ũkomiti ila ingĩ. Tyo w'o? Mwasi matongoasya syana syoo nĩsyo syangenisye kaina kw'oko. Eh? Ola mũseo mwasya, aĩ ngũlũ syonthe iania kyaũnĩ. Ĩsu ĩkũsũa ingĩ ite ũsũa, ĩnĩ nakenisye kaina kw'oko. Eh? All principals, nenda take a declaration here because we have the parents. Sukulu yĩ party itatũ. Party number one nĩ syana, tĩ nasyo. Party number two, parents, tĩ namo. Party number three nĩ alimũ, tĩ namo. Eh? Nĩ very sure Kĩkamba kyasya mũkusya mwĩthĩ aeka ũkusya wekata. Watw'ĩka. Syana ikamanya role yoo na maikũna role ila yoo nesa vyũ. Asyai makamanya role yoo maikũna role ila yoo kyaũ. Na alimũ aikũna ila yoo ya kyaũ. Maũndũ lio maseũve. Tũsũvĩe syana ũmũnthĩ itanewe mbasarĩ. Lakini ve o syana sitonya ũmĩtia vau sukulu. Yetia nũndũ mbee mũsyai labda emwambie ũthokoana. Kwoou, vaa mĩsyĩnĩ tĩkale nesa wĩse ĩthĩa mũuo ũla tĩũnenge syana nĩũsyĩtĩkĩlya ũthi sukulu syĩ sawa. Ĩsa twendete ĩmwe. Ĩ andũ meũthokoana ũkesa ĩthĩa ona kana kaiũmanya ĩ, ũtamu ũsu ũngĩ nĩsomea vaa. Kangĩ kakauma mũsyĩ, kakai kũla kwathi inya. Kwoou, tambe ũmanenge mũuo vaa mũsyĩnĩ. Kũkona ũtandĩthya, Ndawa nĩwamenda atandĩthya kwĩtha me metho na kwĩvetangana na angangany'a ala methĩĩtwe mainyamaasya atandĩthya kĩsionĩ kĩĩ, kũu ayumya wĩtano kwĩ maovisa ma ũsesei kũĩkĩĩthya nĩmamasũvĩa na ene nthĩ na angangany'a aya. Ve andũ nalũngilye vaa metawa microfinance na angĩ metawa mashylock. Meũkovethya andũ mbesa 3,000 na maikoethwa within month, one month, na walea mayũka meosa syĩndũ syaku sya 20,000. Na ona mwana ũnenge ngili siana. As a county, board administrator is here. Ti microfinance kana mũndũ wĩtawa shylock tũũnenga license. Vai mũndũ ũnengete license. Kwoou andũ asu meũi makovethya mũndũ, mũndũ ayũka ĩtavĩa. Sheria sya Kenya nĩ very clear. You cannot attach somebody's property without a court order. Emba nĩwakovethya mũndũ, ona emba wĩna agreement ĩseũvĩte ata, you must take that agreement to court. Nĩ kenda court ĩkamanya kana agreement isu nĩ biased, kana ti kyaũ. Emba ti biased, court will give direction. Lakini ũvoo wa kangalũ, kwa andũ makenga ng'atatũ, makoka kwa mũndũ nyũmba, makoka umele TV, makoka kwa syĩndũ syake, ũmũnthĩ nĩ vaa nĩtweka ata? Nĩtweka ata? Nĩtwalea. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Archbishop wa makanisa ma Good News Church of Africa, GNCA, vaa Kenya, Raphael Kituva, nĩwaleana na wendekethyo wa ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, wa kũtheesya kĩsomo kya sukulu sya mũsingi na ila sya secondary kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti, aiweta kana ĩtambya yĩĩ yooswa nĩyĩkwonzya na kũtwekya kĩsomo vaa Kenya. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa masindano ma wathi wa makanisa asu ma GNCA kĩsionĩ kya Kaathi, wadinĩ ya Emali Mulala, kauntinĩ ya Makueni, Archbishop Kituva vandũ va kĩu nĩwenda kĩsomo kũtiala mokonĩ ma silikalĩ ya katĩ na kũtw'ĩkĩthw'a kya mana. Ayenda Mũsumbĩ William Ruto kũkũlya ũkũũ kwĩ atongoi ta Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ala matetheeisye kũvanĩĩa kĩsomo kĩĩ kya mana ĩvindanĩ ya silikalĩ ya Mũsumbĩ wa katatũ wa Kenya, Mũtũtia Moi Kibaki. Mũlei. Nĩ kavindanĩ kala wavingũa rasmi masindano aa ma makanisa ma GNCA kĩsionĩ kya Kaathi Emali kauntinĩ ya Makueni, vala Archbishop Raphael Kituva watũmie ĩvuso yu kũleana na wendekethyo wa Raila Odinga wa kũtheesya kĩsomo kya sukulu sya mũsingi na sya secondary kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti. Hii mambo ya education ikienda kwa county, ikienda kwa county, na tumeshuhudia tukaona vile mambo ya matibabu yameharibika sababu ya kupelekwa kwa county. Nchi itakosa masomo kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo TSC wakae ngangari na viongozi wote wa Kenya, nikiwemo, mambo ya education ishughuliwe kutoka kwa central government, ndio wawe accountable and so forth and so on. Na hatuwezi ondoa TSC, ni chama ambacho kinafanya kazi vizuri, na kwa vile nimekuwa nikisema, I'm a teacher by profession, a pastor by divine calling. Kwa hivyo hiyo ninaielewa zaidi kushinda huko kwengine nimetaja. Vandũ vake Archbishop Raphael Kituva enda President William Ruto kũkũlya ũkũũ kũla kwĩ atongoi ma silikalĩ mbĩtu ũndũ masindie maũndũ ma ũkwati mũnini kũĩkĩĩthya kĩsomo kya mana nĩkyakwatĩkana. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Kenya irudie ule mfumo mzuri ambao ulikuwa unatoa free education. Kibaki alifanya bidii sana na tukapata free education. Kwa hivyo tumeshikwa sana na shida za economy, na tunaomba serikali ya Jamhuri ya Kenya ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto wafikirie kutoa free education. Na hii free education si jambo ngumu sana. Ikiwa huwezi kuelewa na mambo haya, Kibaki ni yeye alienda zake, lakini Kalonzo, who was the deputy ama vice president, yuko. Kwa hivyo aconsult na Kalonzo, wamwambie pesa ilikuwa inatoka wapi, ile ilikuwa inagharamia gharama za elimu. Ĩndĩ Archbishop Raphael Kituva enda President William Ruto kũvya etheka mũvango wa kũthanthasya amwaitũ na atwai ma bodaboda ũla ũtwaiwe nĩ silikalĩ yake. Aweta ilovi ila siũtũmĩka masesonĩ aa nĩ nini vyũ kũtetheesya ene nthĩ, ĩndĩ nĩ mbingĩ kũĩkĩĩthya maũndũ ta aa ma kĩsomo kya mana nĩmaĩla. Rais hajui, wale watu wanatuma, wanaweka half of the money kwa mfuko, alafu wanapeana kwa bodaboda, a quarter or half. Kwa hivyo inaenda pahala si kwake. Kwa hivyo tumwambie rais wa Jamhuri ya Kenya achunguze, na mimi nilienda kuchunguza. Mimi siendeshi bodaboda, nikakaa kando pale, nikasikia vile bodaboda wanasema ni milioni 4 imekuja, Alafu ile wamepatiwa ni milioni 2. Mtu anapatiwa 1000, 1000. Hiyo sio empowerment. Hiyo haiwezi pandisha biashara. Hiyo ni kama kutajirisha watu ambao tayari ni matajiri. Sana sana members of the parliament. Sana sana wale wameingia kwa upande huo wa UDA. Vala enda President William Ruto kũnengwa ĩvinda kũmina myaka yake ĩtano ya ũtongoi, Archbishop Kituva wenda President William Ruto kũnenga atongoi ma ũlei ndaĩa ĩla yaĩlĩte na kũeka kũtũmĩa ndeto sya kũthothea nduthi kana kĩmena katĩ wa Kenya. Huwezi ita viongozi wale wengine wajinga, watu wasiojua pahala wanaenda, watu ambao hawana agenda. Agenda ya opposition washatuambia, na hata rais ametuambia yake. Opposition wanatuambia agenda ile kubwa ni kutoa William Samoei Ruto kwa Ikulu. Is that not an agenda? Wakimtoa, wale watakuja watarekebisha mambo ya elimu, watarekebisha kila kitu, watarekebisha mambo ya abduction na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo hao watu wasiambiwe hawana agenda, wana agenda ya kumtoa William Samoei Ruto na watu wake kwa Ikulu, na tayari tumeanza kuona wakikosana, wakilumbana, hawaendi vizuri. Mũtongoi TV kuma Kaathi, Emali Mulala, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kaunti ya Kitui nĩyĩendee kwona ũnyivu wa namba ya mwaitũ na tũkenge tũla tũũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa ũkwata mũtambo wa ũiiti wĩtawa Point of Care Ultrasound kana POCUS nthĩnĩ wa sivitalĩ sya ndũanĩ. Kwĩanana na maovisa ma kaunti ĩĩ ya Kitui, mĩtambo ĩno nĩtumĩte ũkunĩkĩli wa mwaitũ ala matethekaa na tũkenge wĩthĩwa ũtonyeka kwa nzĩa yĩ laisi. Na kĩĩ nĩkĩkũĩkĩĩthya kana amwaitũ na tũũkenge tũũ nĩmeethĩwa na ũima wa mwĩĩ mũseo kũsiĩĩa kũtiwa nĩ thayũ. Onesmus. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyandĩkĩthya ũthyũ mweũ wa kũminana na ikw'ũ sya syana nini na amwaitũ ala meteelete kũtetheka, vala mambĩĩsye kũnyaĩĩkya tũmasinĩ tweũ twa kĩ-ũmũnthĩ twa kũsisya ũima wa mwana atanamba kũsyawa, vamwe na amwaitũ ala meteelete kũtetheka kũsiĩĩa kwĩvũlwa nĩ mathĩna ĩvindanĩ ya kũtetheka. Kwĩanana na avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũima na ũtheu wa mwĩĩ nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Lynn Kiton, nĩwaweta tũmasinĩ tũũ nĩtũũtetheesya kwa mĩtũkĩ kũola kũnyamaa kwa aka na mũno isionĩ sya ndũanĩ vala tũendee na kũnyaĩĩkyw'a masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o isionĩ sya ndũanĩ, kũtetheesya amwaitũ ala meteelete kũtetheka kũmanya ũima woo wa mwĩĩ na syana syoo mbee wa ĩvinda yoo ya kũtetheka kũvika. Kitui County is working with a new technology ambayo inaitwa POCUS. POCUS is point of care ultrasound. Point of care ultrasound inatumia gadgets that is portable ama inaweza ikabebwa kutoka kwa facility moja kwenda kwa facility nyingine. Hii gadget haihitaji stima, inachajiwa ama ina betri na inaweza ikatumika hadi mashinani. Ultrasound kwa mama mjamzito husaidia sana. Hiyo scan inaeleza wauguzi ama nurses mtoto alivyo katika tumbo, kama kunaweza kuwa na shida ama madhara yoyote huyo mtoto akizaliwa. Lynn nĩweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyĩkĩte mawalany'o ma kwongela na kũnyaĩĩkya tũmasinĩ tũũ kĩla kĩsionĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala tũmasinĩ mbee wa 60 tũvikĩte na kũnyaĩĩkw'a mbikĩa vau makwatĩanĩte na makundi angĩ kũĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ wa amwaitũ na syana nini ila siũsyawa nĩweethĩwa. Nurses mashinani wanaweza waka access kuangalia mama yoyote katika mashinani ama katika integrated outreaches zetu zile tunapeleka in the hard to reach areas. Kwa hivyo mama akiangaliwa tukiwa huko, kama mama ana shida yoyote, mtoto hajakaa vizuri, that is captured early enough and the referral to a level 4 facility ama somewhere, kutoka kwa dispensary kwenda kwa health center. Kwa hivyo hapo tunazuia mama na mtoto kuaga kwa mapema. In the county we are having 63 POCUS gadgets. Na Kitui County we are working in collaboration with the Butterfly Network to get the 63 gadgets. Hizi 63 gadgets tumezipeana katika rural facilities 54. Naita redistribution of these gadgets, ndio nurses wetu mashinani wote waweze kuelewa vile hii gadget inatumika na vile inaweza ikasaidia watu wetu. Kwĩanana na Nurse Christine, na ũla wĩthĩĩtwe aitetheesya amwaitũ na tũũkenge sivitalĩnĩ wa Kitui Referral, nĩwaweta kana namba nene ya ikw'ũ ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa ĩvindanĩ ya kũtetheka kwa amwaitũ vaa Kitui nĩyooleka kumana na tũmasinĩ tũũ tũla waweta tatw'o twĩthĩĩtwe tũitetheesya kũolanga kĩĩ vala amwaitũ matonya ũmanya ũima woo wa mwĩĩ kwĩ tene na kwĩtanwa nĩ matakĩtalĩ. Saa hizi maternity, maternal mortality ratio imeteremka kutoka 330 per 100,000 live births to 253 per 100,000 live births. Ni kwa sababu ya hizi interventions zenye tumeweka katika kazi zetu Kitui County ndio zinasaidia hii mortality kuteremka. Tayari tumetrain nurses, clinical officers na medical officers. Saa hizi tuko na 76 healthcare workers trained across the county. Tunaendelea kuwasomesha. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwaitũ nĩmendeka kwosaa na ũito nzanzo sya syana vate kũvũthĩĩsya na kũete mĩisyo kwĩ syana nini kana tũkenge. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ mũũngamĩi wa maũndũ ma ũiiti kĩlio mbungenĩ kya Kangundo, Virginia Nzau, e mũamba na mũũngamĩi wa manasi kũũya Kangundo, Lucy Mbatha, amaneena ĩtina wa kũtwaĩsya syĩkalo na ene ianda kĩvathũkany'o kuma Kangundo, vala maneenanĩsye nzĩa sya kũolanga mathĩna ala mekũmbĩlaa syana ĩvindanĩ ya kũsyawa. Boniface. Virginia Nzau aweta kana malasimĩkie kũete ene ianda vamwe kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũlelu ũla wĩthĩĩtwe vo ĩũlũ wa asyai kana amwaitũ kũnenga syana syoo nzanzo kĩvathũkany'o na ila itonya kũete mathĩna ethĩwa syana inakwata nzanzo. Nĩtwethwa na ĩvuso ĩnene mũno yĩla twĩsupportĩtwe nĩ partner wĩtawa PATH ya Stakeholders Forum on Immunization, ngewa ya nzanzo. O ĩla twĩthĩtwe challenge kĩnene kya nzanzo, ũkethĩa ve syana mbingĩ syĩ ũtũinĩ itakwatĩte nzanzo. Ũmũnthĩ nĩtwa invite andũ me kĩvathũkany'o, andũ ma ministry syĩ kĩvathũkany'o, education, makanisa, opinion leaders, politicians, na atongoi angĩ me kĩvathũkany'o, nĩ kana matonye ũtũtetheesya kũ advocate for immunization. Nĩtwĩsĩ immunization nĩ nzeo, nĩsũvĩaa syana ikethwe na mowau, na pia nitetheeasya ũima wa mwĩĩ wĩthwe ũndũ waĩlĩte. Kwoou, nĩtũũthuthya andũ onthe ala me na syana nini mahakikishe syana syonthe nĩsyakwata nzanzo ila syaĩlĩte. Thĩna ũngĩ ũla wĩthĩwa ũinengwa ũito na kũneenanĩw'a kũmantha nzĩa ya kũminana naw'o nĩ wa syana kumw'a ini, kĩndũ kĩla kĩoneka kĩkathĩĩe mũno nthĩnĩ wa isio sya Kangundo na mwĩthyũlũlũko mayo. O ta ũu nĩtwaneenea ĩũlũ wa thĩna twĩthĩĩtwe twĩ naw'o wa syana kumw'a ini motũinĩ maitũ nthĩnĩ wa sub-county wa Kangundo, vala tweew'anĩa ithyonthe kana kĩndũ kyukyu nĩtũkũthi kũmina kwĩsĩla atongoinĩ maitũ ala meĩrepresentĩte ala angĩ mekũya motũinĩ vaa ũmũnthĩ. Nĩtweew'anĩa kana kĩla mũndũ nũkũthi kũsisya vala ũtonya ngalĩkonĩ ĩla yake, na kuma vuvu nĩtwĩsĩ kana ĩla tũkĩthĩwa twĩ na ĩseso yĩngĩ ta yĩĩ, nĩmatũhakikishĩa kana tũkeethĩwa twĩ ĩũlangũ wa vala tũĩ. Na kumana na kĩĩ, amwaitũ mathuthw'a kwambĩĩa kĩliniki ve ĩvinda vate kweteela ĩvinda ya mũthya, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete mathĩna ĩvinda ya syana kũsyawa, na ĩngĩ kĩtonya kũete ikw'ũ sya syana nini. Nĩtweethĩwa o na tũineenea ĩũlũ wa iveti kwambĩĩa kĩliniki kya andũ aito tene, na no kana matonye kwĩthĩwa maivika kũthimwa syĩndũ ila syaĩlĩtwe syĩthĩwa siithimwa. Nĩtwĩsĩ kana yuyu nĩtũendee na kwĩthĩwa na iveti isu iyĩwa nĩsiendee na kĩliniki syambĩĩsya nginya makaenda ũvika kĩliniki mala nyanya, nĩ kana wĩthĩe maũndũ onthe ala maĩlĩte kũsomethw'a na kũtavw'a nĩmamakwata ĩvinda yĩla me vuvu kĩliniki. No ta ũu nĩtwaneenea ĩũlũ wa iveti kũsyaĩa mũsyĩ kana kũkaa me aselee sivitalĩ ĩla makwatĩka nĩ woo wa kũsyaa, nĩ kana moke matetheew'e tene, wĩthĩe nĩtwasiĩĩa o ta ũu ikw'ũ ila twĩsaa ũkwata kwa vaati nthũku sya iveti isu siisyaa, kana ĩla twakwata syana ikaema ũsyawa syĩ vovo. Ĩseso ĩngĩ o ta ĩyo yaendee nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, vala ene nthĩ nao mathuthw'a kũtambũka masivitalĩnĩ kũkwata mokũlyo na maũsũngĩo ĩũlũ wa nzanzo kĩvathũkany'o, vate kũvũthĩĩsya kana kweekĩa mĩtalatala yaĩle kũatĩĩwa ĩla syana syĩũsyawa. So what I would like to request the community is that to engage us as healthcare workers. Whenever kuna maswali, wanaweza kuja katika our health centers or any of the health facilities, and we will be able to answer questions na kuwasaidia kuelewa the importance of vaccines that we are giving out. So we'll also be talking about any new vaccines that we have added into the system, which is the typhoid vaccine. Itakuwa part of the routine immunization. So that is an area we also want to discuss with the community and we hear their sentiments because we already had a campaign that happened, and we want to see how we can improve the uptake of the vaccine. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boniface matũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ tũtaendete. Nĩ ũlilikany'a kana nĩ ũkũlĩtye oyu Rigathi Gachagua wasyokethya vaa Kenya wĩkwatisya kwona maũndũ meva nthĩnĩ wa ũteti. Kwĩsĩla YouTube, Boni Mũsaũ asĩtye Gachagua aekane na myambĩle ĩla waĩ vamwe na Ruto nĩwavindĩtye yu ate Mwanza nĩw'o ũkũmantha matei atwĩa Kenya nĩ shares olilwe oyu. Na ĩndĩ isu nĩ kwĩsĩla YouTube, kwĩsĩla 23915 wasĩtye Mũtongoi TV nĩ Kĩtheka Nguthu kuma mũtitũ wa Ndoa nĩkwatisye nĩmovanga timu ĩsu ya ũlei nesa na kũtembea kũu mũtitũ na nũũ mone ũndũ kwĩ na thĩna wa malelũ na kĩw'ũ. Endeea na ũneena naitũ nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 18 mwei wa 8 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 9 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ashib Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 20 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 21 twĩ Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. O wa kana ũsu ĩngĩ matukũ 21 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 22 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 23 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya ĩvindanĩ yĩĩ aĩmi maendee na ũkũnĩka mũno kumana na ũnyivu wa mbua na ũalyũku wa nzeve. Amwe ma aĩmi kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmaendee na kũmantha nzĩa ingĩ sya kwĩyũkĩlya kĩ-ũĩmi kwa kũvanda mbeũ sya tene kana sya Kĩkamba. Aĩmi aa maendee kũvanda mbemba sya yellow, ila ndune, ndengũ, mũvya na mboso sya mĩthemba kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana o na ĩla nzeve ĩtanethĩwa yĩ nzeo, nĩmaketha na kũkitana na nzaa. Hiyo ndio, unaona ile fix mnakula? Nĩiĩte mũvya ũla waĩ wa Kĩkamba twawĩtaa katumĩla. Nĩkaia ũla mwee twaĩsaa, nĩkaia mũvya, nĩkaia mboso akatumbũka, nĩkaia mboso twamĩtaa ya mwei ũmwe, ĩngĩ twamĩtaa rosikoko, ĩngĩ tweekaa nyayo, na kĩla Kĩkamba kitũ kya kĩnyanya, nĩna ngii kya malenge, nĩna ngii kya mongũ, na nĩna ngii ona kya mũkanga. Ĩvinda ya tene, aa-mwaitũ matesĩ nzaa na matesĩ yũa nĩ syaũ, tondũ methaa mesĩ mbua yĩua mũthenya mũna. Nĩmethaa me sure meamũka maendete kũvanda. Lakini ĩvinda yĩĩ nũndũ wa mavĩndũku wa mothyũlũlũko, mbua yuĩlaa ona vandũ tũtatarajiaa. Kwoou ĩla twĩthaa tũtĩia mbeũ, ũmũimu mũnene wa kũia mbeũ nĩ kana tũsũvĩe ũnyivu wa lĩu. Nĩ ketha tũkaamũka tũkethĩa mbua nĩyainga ũmũnthĩ, ndũinda wetelete silikalĩ twambĩĩa ũmĩa tũetei mbeũ twĩ na mbeũ. Wĩthĩawa wĩ laisi kwosa mbeũ na kũthi ũkavanda. Na ũseo ũla ũngĩ mũnene wa kũia mbeũ ii sya Kĩkamba, nũndũ isyaa mĩtũkĩ, nĩsyũmĩasya syũa na syĩkwatawa nĩ mowau. Tunataka kubadilisha ile chakula yetu, tuweze kukula chakula ambayo ina afya, na pia tukule chakula ambayo inakuzwa kwa sehemu ambayo inafaa. So huwa tunahimiza kama upande huu wa Ukambani, vitu kama mihogo, vitu kama mawele, vitu kama hivyo ndio inakuzwa kule. So tunataka wakuze chakula ambayo inaweza kumea kwa hilo sehemu, na tukifanya hivyo tutakuwa na uhakikisho kuwa tutapata chakula, kwa sababu upande wa Lower Eastern na Coast sana sana huwa kuna ukame, tuna upungufu wa mvua. Kwa hivyo tunataka tujaribu kuonyesha wakulima ile chakula yetu ya kiasili, kama ya Wakamba, kama ni ile ya Waswahili, hiyo ndio tunapanda kule. Na mjuavyo, upande ya Lower Eastern ama sehemu kame ya Lower Eastern, huko ndio chakula inamea sana, na hiyo ndio tunaonelea hapo wakati wa usoni, upande hiyo ndio itaweza kulisha nchi yetu, kwa sababu moja, ile joto ambayo wanapitia ni mzuri sana kwa kukuza mimea, na kukinyesha tu kidogo, mimea inakuwa kwa haraka sana, na michanga yao bado ina rutuba, haijatumika na madawa yale ya kemikali mbaya mbaya ambayo yanadhuru mchanga na pia mazingira kwa ujumla. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ ũndũ nthĩ sya mũingo syĩthĩĩtwe siinenga nthĩ sya Africa mĩkovo, ayasya kana kĩĩ nĩkyo kĩtumĩte nthĩ sya Africa itaendeea na mbee. Aineenea kũũya nthĩ ya Japan, Mũsumbĩ Ruto ayasya kana nthĩ sya Africa syĩ na ũtonyi wa kũsonga na mbee, ĩndĩ isiĩĩ ila syĩkĩĩawa nĩ nthĩ sya mũingo siinewa mĩkovo syĩthĩĩtwe ũkũno mũnene, vala ũkwasya kĩĩ no nginya kĩvike mũthya. Marine, en s'appuyant sur la formation, la technologie. Africa's journey to economic transformation faces significant impediments, which we all recognize. The challenge before us is not about knowing what needs to be done, but whether we have the courage and urgency to do it. Currently, less than 18% of Africa's exports are traded in the continent, compared to over 60% in Europe and Asia, according to the United Nations Conference on Trade and Development. Africa must trade more with itself to unlock the vast potential of markets, open rivers of opportunity for our people, create wealth, and drive inclusive prosperity. Agriculture remains Africa's greatest untapped engine of prosperity. It employs more than 60% of our people and contributes nearly a quarter of the continent's GDP, yet its promise is far from being realized. I have also been a strong proponent of reform of the international financial architecture. The current global credit rating system often overlooks Africa's unique economic realities, unfairly penalizing our countries during periods of global distress. This must change. Progressive reforms are essential to unlock affordable, predictable, and sustainable financing for development. I therefore support the proposal to establish an African credit rating agency, complemented by reforms in global credit rating systems to address structural inequalities. Twĩminĩa kĩwanzanĩ, minista mũveani wa mathaũ Salim Mvurya nĩwaĩkĩĩthya kana CAF nĩyeetĩkĩlya kĩwanza kya Moi International Sports Centre kĩkue mashabiki kwa kĩasi kya 80 ĩũlũ wa 100 ĩvindanĩ ya ĩthaũ katĩ wa Kenya na Madagascar Wakatano ũkĩte, ĩthaũ ĩla ĩkwĩthĩwa yĩ quarter finals sya CHAN 2024. Kĩĩ kyongela mashabiki ala mekwĩthĩwa matonya kũsyaĩĩsya ĩthaũ yĩĩ kũvika 38,400 kuma kwa 27,000 ala manasyaĩĩasya ĩthaũ katĩ wa Kenya na Zambia wa kyumwa mũvĩtu. Coach wa timu ũũ wa Harambee Stars Ben McCarthy ayasya kana nĩwĩsĩ kana Harambee Stars nĩkũkomana na timu yĩsĩ mũvĩla wa maaũ mũno, ĩndĩ nĩmeyũmbanĩtye. There were no issues and they have observed that the game last Sunday was in full compliance. And as a result of that compliance process, they have considered favorably the appeal that was put forward by FKF on behalf of Kenya government. And now tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity, which has been allowed, which translates to 36,000 fans. And therefore, this is good news to Kenyans. And we want to reiterate that we continue to comply in the game tomorrow. Quarterfinals is a big game, and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100%, you know, without any problem. We've got a tough opponent ahead of us, but I think we'll be well prepared and we focus on ourselves. So, come tomorrow, we know what we have to do, and we know what we want to achieve, but our opponent stands in our way, so we have to have the perfect game plan, the perfect execution if we're going to make Kenya happy and enjoy the tournament further. Mũsyaĩĩsya, nĩtwamina, ĩndĩ nenda kũsomea ũtũmani kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook. Mwema Jax wasĩtye, "Ruto's government is treading on a slippery floor. Everything is going amiss under his watch. Now it's Ruto versus parliament. I think they should teach him a lesson by impeaching him in broad light due to misconduct, gross violation of the constitution, abuse of power and lying to Kenyans. Ruto one term." Ĩndĩ ũngĩ ngasya, "Wetangula should tell Kenyans the truth on how Gachagua's impeachment was mobilized by the government. We all could see it was president's well-calculated plan. This is evident in the speed with which Ruto moved to replace him with Kindiki. Alikuwa amejipanga kabisa. Now he is talking of corruption." Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa woni waku ĩũlũ wa ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ĩũlũ wa maũvoo maitũ ala tũũsomea nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩtwathi saa 3:30, tũũka ĩngĩ.